akibat hujan lebat yang disertai angin kencang, membuat sekolah di Kampung Babakan Pentas RT 4 RW 4, Desa Ciherang, Kecamatan Caringin, Kabupaten Bogor roboh. Peristiwa ini terjadi pada Rabu, tanggal 13 April tahun 2022. Terlihat genting dan ruang bangunan Madrasah Ibtidaiyah Nurul Anwar tersebut berserakan. Dari dampak tersebut terpaksa ruangan jadi tidak dapat difungsikan lagi. Kepala Madrasah Ibtidaiyah MI Nurul Anwar Yusuf Saipullah mengatakan bahwa ini terjadi di saat hujan deras disertai angin kencang, sehingga membuat genteng dan bangunan ambruk, yang akhirnya ruang kelas untuk kegiatan belajar mengajar tidak bisa ditempati paparnya. Dalam keterangannya seperti berikut ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini saya Ustaz Muhammad Yusuf Saipullah selaku kepala sekolah di MI Nurul Anwar ingin memberitahukan atau menginformasikan kepada pihak yang terkait atau para dermawan, mudah-mudahan di bulan suci Ramadan ini, di bulan yang penuh berkah ini, kami Nurul Anwar kemarin ada hujan dan angin mendapatkan musibah, yaitu genting yang menaungi tempat belajar anak-anak, ruang kelas. Kemarin itu pada saat hujan itu sebagian ambruk. Jadi untuk menghindari terjadinya kecelakaan atau musibah untuk menimpa kepada anak-anak, pada akhirnya sebagian genteng kami turunkan karena emang kondisi bangunan yang sudah rapuh karena emang sudah termakan usia juga. Dan mudah-mudahan kepada pihak yang terkait, saya mohon ke dinas pendidikan atau ke manapun yang mendengar aspirasi saya atau suara saya ini, mudah-mudahan terketuk hatinya mau membantu untuk proses rehabilitasi di MI Nurul Anwar, supaya proses belajar mengajar di MI Nurul Anwar lebih kondusif, lebih nyaman untuk anak-anak. Demikian pemberitahuan dari saya atau informasi dari saya mengenai kondisi bangunan atau sarana prasarana di MI Nurul Anwar. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf apabila ada kata-kata yang kurang berkenan. Demikianlah apa yang disampaikan Yusuf. Bangunan juga harus ditopang bambu agar tiang yang masih berdiri tidak ikut hancur, dikarenakan sudah pada keropos termakan usia. Pasca peristiwa beruntung tidak ada korban jiwa. Saat genting ambruk kebetulan tidak ada KBM. Kami berharap kepada pemerintah, khususnya dinas terkait, agar dapat memberikan bantuan sebab kondisinya sangat memprihatinkan. Laporan kontributor channel Berita 3 RTV streaming Transmetro.id Bogor, Baron mengabarkan.